स्वागत आहे भावांनो आजच्या एका नव्या व्हिडिओमध्ये। तर मी आज अजून एक नवीन प्लेयर आणलेला आहे, ते तुम्ही स्क्रीनवरती बघू शकता। असं हे आपलं प्लेयर टेम्पलेट आहे। तर मी याची सर्व लिंक डिस्क्रिप्शनमध्ये दिलेली आहे। टेम्पलेट लिंक, टेक्स्ट, इमेज हे मी डिस्क्रिप्शनमध्ये दिलेली आहे। तिथून तुम्ही डाउनलोड करून घ्या आणि डाउनलोड केल्यानंतर तुम्हाला एका ॲप्लिकेशनची गरज लागेल, त्याचं नाव आहे प्लेयर। ते पण डिस्क्रिप्शनमधून तुम्ही डाउनलोड करून घ्या। डाउनलोड आणि ह्या लिंकमध्ये पासवर्ड आहे, पासवर्ड मी तो व्हिडिओमध्ये सांगणार आहे। तर व्हिडिओ पूर्ण बघा, न स्किप करता बघा। तर चला व्हिडिओ स्टार्ट करूया। व्हिडिओ आवडला तर चॅनलला सबस्क्राईब करा। I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Be carefree lately, yeah. Just picking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Got 'em like the 4-leaf clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my